Al-Bantan. ثم إلى روح خليفته شيخ مختار عطارد. ثم إلى روح خليفته شيخ محمد أحيد. ثم إلى روح تلميذه شيخنا حجي محمد شعراني بن حجي محمد عارف. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. ومنهم حفظة. Dan di antara malaikat Allah nang banyak itu adalah malaikat hafazah nang tukang jaga. قال محمد الخليلي، روي أن عثمان بن عفان رضي الله عنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم. Diriwayatkan bahwa Sayyidina Utsman anak Affan radhiyallahu anhu menanya akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa pertanyaannya? كم من ملك على الإنسان؟ Berapakah malaikat nang menjaga manusia saikung? Jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, فقال 20 ملكا. Tiap saikung manusia dijaga oleh 20 malaikat. Ini kemuliaan bagi manusia. Ada nang menjagaakan 20 ikung. Kada susah dibari kupi, nang menjagaakan ini. Dibari bentol, kada usah. Jaket tahan dingin, kada. 20 saban ikungan, ini kemuliaan manusia. Sampai 20 ملكا. منهم ملك عن يمينك. Di antara nang 20 ini ada seorang malaikat nang duduk di sebelah kanan ikam. على حسناتك, menjaga amal-amal kebaikan dari engkau, nuntut ilmu dan lain-lainnya. Ini yang di kanan ini tukang jaga. Nah, وهو, dan nang di kanan ini أمين, ditaati, dipercayai, على الذي عن يسارك, atas malaikat nang di kiri. فإذا عملت حسنة كتبت عشرا. Apabila engkau memperbuat satu kebaikan, menuntut ilmu, كتبت عشرا, ditulis oleh nang di kanan 10 gandanya. 10, padahal kita berapa tadi? Satu aja. Kita membaca subhanallah sekali. Nang di kanan nulis, urang ini membaca subhanallah 10. Padahal kita sekali aja, tulisnya 10. Pemurah kada? Murah nang nih. Nah, urang sekolah gin, nang mestinya dapat 8 dibari 80. Pemurah guru nitu jar. Nah, iya kah? Nah, itu nang di kanan. Alhamdulillah. Malam tadi sudah dibacakan hadisnya. مجلس علم، مجلس فقه خير من عبادة 60 سنة, ada kalah. Nah, itu kada gampang umur kita panjangnya. Ditulis oleh nang di kanan 10. وإذا عملت سيئة, apabila kita tagawi akan kejahatan, dosa. Nah, قال الذي على الشمال للذي على اليمين, inya kada wani, ujar nang di kiri lawan nang di kanan, أأكتب, permisilah ulun handak menulis kejahatannya. Inya kada, inya amin tadi jar kita tunduk. Jadi kada wani lapor dulu lawan nang di kanan. Ada nang di kanan kada belapor-lapor, menyepak menggawi kebaikan, selalu tulis 10 aja. Nang di kiri, apabila kita mengerja dosa, handak menulis, lapor dulu lawan nang di kanan. Rakib, napa Tip? Ulun handak nulis, ujar Atid. Jadi, فيقول, ujar nang di kanan, دعه 7 ساعات, jangan ditulis dulu, beri tempo 7 jam. 7 jam diberi tempo. Kenapa jadi 7 jam diberi tempo? لعله يتوب. Kalu baharaan inya bataubat. Lamun inya bataubat, ditulis nang di kanan. Nang kanan nang nulis. Urang taubat tu kan bagus kada? Nah, itu. Jadi nini kada ada sama sekali, buku nang hirang nih kada ada sama sekali. Taisi 7 jam dihentikan dulu, diberi tempo. Nah, kemudian, فإذا لم يتب, nah, kada bertaubat sampai 7 jam. قال, ujar nang di kanan, نعم، اكتب. Ayu ja, tulis. Arahanallah minhu. Mudahan aja kita jangan dingalihakan oleh Allah manulis urusan inya nini. Bahasa kitanya, mudahan aja jangan lagi inya mangarja nang jahat. Limbah sudah ditulis nini. Didoakan pulang oleh malaikat nang di kanan. Fasmul malaki alladzi alal yamin Raqibun. Maka bermula ngaran malaikat nang di atas kanan kita Raqib ngarannya. Nah, lah, Raqib. Minta ingat aja lah. Jangan Raqib. Nah, tu. Wa huwa alladzi yaktubul hasanati, itulah nang menulis kebaikan. Nah, ini sekretariat. Wasmul malakil ladzi ala syimal Atidun. Adapun nama malaikat nang di kiri Atid. Raqib, Atid. Tugasnya menulis tadi. Nah. Wa huwa alladzi yaktubus sayyi'at. Nah, ini Atid ini nang menulis kejahatan sesudah 7 jam kada mau jua bertaubat. Nah, berapa sudah nang? Dua kah sudah tak? Inya tadi 20 pang lah. Nah, dua sudah. Wa malakani baina yadaika wa min khalfika. Ada dua ikung malaikat di hadapan engkau serta di belakang engkau. Nah, di hadapan sikung, di belakang sikung, jadi berapa? Empat jadinya. Ini siapa sih yang menjaga kita aja? Kan anak halus kah ada aja nang menjaga nini. Manusia tadi pang. Laki-laki bini-bini dijagakannya aja am Allah Ta'ala leh. Tiap urang terhormat mesti ada nang jagaakan. Walaqad karramna bani Adam. Alhamdulillah kita nih, mudahan aja takarubut di surga. Aku biar di atas. Wa malakun qabidun ala nasiyatik. Ada sikung malaikat, nang kelima lah nek. Ini qabidun ala nasiyatik. Ini tetap mamingkuti bumbunan engkau. Bumbunan kita nini dipingkutinya nang sikung nini. Maninya jar maninya, inya kah, inya urang halus. Nya ada tajapai pang, mun ikam japai paling-paling kutu. Nah, idza tawadha'ta lillahi ta'ala rafa'aka. Apabila ikam tawadhu kepada Allah, ikam diangkatnya oleh malaikat nini. Nah, wa idza tajabbarta 'ala Allah, apabila ikam sombong atas Allah, qasamaka, dihantaknya. Dihantaknya. Wa malakani ala syafataika. Dua malaikat di atas dua bibir ikam. Sini nah, sikung, sini sikung. Jadi berapa? Tujuh. Laisa yahfadhani alaika illa salata ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada tugasnya kecuali memelihara bacaan salawat engkau kepada junjungan engkau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini kalau malam Jumat, malam Senayan kita baca burdah, baca maulud itu, ini siapa sih yang membaca atau di waktu lain kita membaca salawat? Ini tulisnya. Spesial ini. Jadi lamun urang kada tapi membaca salawat ini, perai kasihannya. Ini. Entah. Wa malakun ala fika, dan satu malaikat pulang. Jadi berapa nah? Delapan kah? Ala fika. Ini pulang di atas muntung. Nang tadi di atas bibir nih muntungnya, di atas muntung. La yada'ul hayyata awil hawamma tadkhulu fi fika. Inya kada membiarkan ular atawa binatang lain nang memasuki ke muntung ikam. Ikam bisa kan nang anu temakan ular seumuran. Nah, ini kalau nini menjaga, nang sikung ni menjagakan ular kada masuk ke muntung kita. Mun ular-ular rancak aja lah. Nah, itu. Ha. Binatang-binatang nang lainnya handak masuk kada kawa nini manahaniakan. Dekatnya ada penjaganya. Rupanya melihat tu ka ular lah. Bah handak masuk ke muntung kita ratan guring tabangangak. Ya, ular handak masuk melihat nini jaga kada jadinya. Kada jadinya. Mun ular-ular tadi Mikail. Entah. Nyaman jua ular-ular nitu sakalinya inya nih. Gulanya setrup. Nyaman sakalinya. Iih. Katuju saka sidin ja ikam gin. Wa malakani ala ainaika. Ada dua malaikat di bujur dua mata kita. Jadi berapa sudah? 10. Napa? Wa yuqalu, dan dikata orang, innasmahuma, bahwasanya ngaran kaduanya, nah ini Syawiyah. Ngarannya Syawiyah. Nggih, mun ada guru lain membaca lain pada Syawiyah, nah aku kada nyalahakan jua. Kalau ada Suwaiyah, karang baca apa terserah aja. Itu. Fahaula'i asaratu amlakin ala kulli adamiyyin, maka itulah 10 hanyar malaikat tiap-tiap sikung manusia. Nang 10 tadi, 10 sudah. Nah itu, fatanzilu malaikatul laili ala malaikatin nahar. Maka turun nang menjaga malam 10, gantinya nang menjaga siang 10. Jadi berapa? Jadi 20. Paham? Jadi 10 malah bagilir inya. Nah, ini bagilir. Bagilir. Jadi fahaula'i wa haula'i isyrun. Maka 10 tambah 10, inya pila wa tu tambahan. Bila ila kurang, mintu tah mun bahasa Arab. Fahaula nang itu, wa haula tambah nini, lalu isyrun sama dengan 20. Nah, malakan nisbah malaikat. Ala kulli adamiyin, saban ikungan manusia. Ha. Alhamdulillah lah. Wa minhum, di antara malaikat lagi katabatu, ada nang tukang tulis ni katabah. Wa hum, katabah ini alladzina yansakhuna minal lauhil mahfuz. Ini nang maubah tulisan di Lauhil Mahfuz. Inya mengubah ni nih. Mengubah. Nah, wa hum al malaikatul kiram al katibun. Ini nang ngaran kiraman katibun nah. Itu. Wa minhum, di antara mereka itu nang malaikat nih. Ashabu ajnihatin. Ada malaikat nang mempunyai beberapa alar. Nah ini, ada alarnya janahaihi, janahaini kah? Dua. Janahaini, dua. Likulli wahidin minhum. Artinya ada malaikat nang alarnya dua, dua. Paham lah ikam tah? Ada nang wasalasatin, wasalasatin. Tiga, tiga alarnya. Nah, itu lisinfin akhar minhum, ada pulang nih, lain pulang macamnya. Lisinfin bagi satu bagai, nang lain pada mereka itu, nang lain daripada nang dua tadi. Ini tiga pulang. Wa arba'atin arba'atin, lisinfin akhara minhum. Ada pulang golongan nang lain pada itu, ampat, ampat alarnya. Nah, itu. Wa yazidullah fil khalqil ajnihati fi ghairi ma taqtadihi masyiatu wa hikmatuh. Dan menambah Allah Ta'ala pada maulahakan alar pada lain daripada malaikat nang tadi, asa sesuatu nang menuntut akan dia kehendak Allah dan hikmatnya. Suratul Fatir. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ard, ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin masna. Uli ajnihatin masna. Ya, dua. Wa thulatha wa ruba'. Yazidu fil khalqi ma yasha'u, innallaha ala kulli syai'in qadir. Kalam Allah dalam surah Fatir. Nah, itu tadi tak? Nang yazidullah fi khalqil ajnihati fi ghairi ma taqtadihi masyiatu wa hikmatuhu, ya kah? Iya kah? Nah, itu tadi. Bujur aja lah. Tambihun, nah ini. Qauluhu hamalatu wa safaratu wa hafazatu wa katabatu, sanyaan itu bi fathi ahrufiha salasati. Dulu. Artinya fathah hurufnya nang tiga. Mbah hamala, safara, hafadha, kataba. Iya kah? Fathah haja nitu. Wa hiya jam'u hamilin wa safirin wa hafidin wa katibin. Itu jamak daripada mufradnya hamil, safir, hafid, katib. Jadi jamak taksir. Ma taghayyara an bina'i mufradihi. La yu, apa pulang? Wa kulluhum, dan samunyaannya malaikat itu makhluquna. Artinya makhluk, jangan dipadahakan Tuhan atawa anak Tuhan, jangan, tu makhluk. Anu ai maujuduna bi ijadillah iyahum ka ghairihim. Artinya diadaakan Allah Ta'ala mereka itu, sama aja lawan nang lain, tu diadakan Tuhan jua makhluk tadi pang. Abidullah, artinya mereka itu menyambah akan Allah, gawiannya tah baibadat aja. Intu. Fala yaquluna syai'an, maka mereka kada mau mangata akan sesuatu kata, hatta yaqulahu, kecuali Tuhan dulu menyuruh. Ya kah? Nintu ham urang nang kada wani kecuali disuruh. Ya kah, kita lawan paguruan ta kaitu jua tah. Biar rasa cucuk di pikiran sorang, amun kada restu sidin kada gawi mau ta nang ai. Tapi kita rajin kada. Ya kah? Rajin kada. Nintu. Ngulu urang bahari nang ai lawan paguruan tuh, hati ta handak makan karai. Ya, tadatang kai guru dulu, "Guru, ulun handak makan karai." Ujar guru, "Aja tukar." Hanyar ai tulak ka pasar. Batulak ka pasar, bulik ka rumah handak maurap, kada wani, "Guru, ulun handak maurap, Guru ai." "Hiih," hanyar. Ham. Nitu aja tah urang bahari. Daripada kada wani mambalakangi nang tuha. Hah? Nang kaitu tah. Inya bisa kena nang pinanya aja cucuk padahal kada tu bisa terjadi. Tapi tu ngangalihan ja misalnya. Nah, babarang aja pang lah. Iya kah? Cuma dapat aja dipapatuhi tah. Kama huwa sya'nul abid al-mu'addabin, sabagaimana nang kaitulah halnya abid-abid nang sudah dididik. Kalu abid nang terdidik, itu kaya itu lawan tuannya, kada mau mangata satu kata kacuali izin daripada guru, daripada tuannya. La yusafuna bidzukuratin wala biunusatin. Tiada mereka itu disifatkan dengan laki atawa dengan bini. Nah, hati-hati. Kalu ai kena ikam munyi percaya lawan malaikat, ditakuni urang, malaikat tu laki kah bini kah? Lalu mamikir-mikirakan sorongonan, laki-laki jar. Bainya gini, dapat nol kosong. Nah, itu jadi malaikat itu banyak, di antaranya hapun dan itu ini macam-macam. Nang baalar dua, tiga, ampat, lima, macam-macam. Dan urangnya pulang makhluk, dan urangnya paibadat, laki kada, bini kada, bancir pun kada. Jadi, faman i'taqada unusatal malaikati au khunusatahum fahuwa kafirun bil ittifaq. Barang siapa maitikadkan di hatinya malaikat tu bini-bini atawa bancir, maka kafir dengan ittifaq ulama. Nah, kada gagampangan biar sumbahyang. Urangnya sumbahyang aja, tapi itikad di hatinya malaikat bini-bini, pas kafir. Sumbahyang pang. Lantaran kada balajar, malaikat tu kaya mapa, apa, nah itu. Habis sudah. Wa man i'taqada dzukuratahum, lamun mintu pang maitikadakan di hati malaikat tu laki-laki, dimapa, kada kafir kada, fahuwa fasiqun, fasik, harat lagi. Harat lagi. Wa laisa lahum syahwatun. Dan malaikat itu tidak ada bagi mereka itu syahwat. Nah, kadada. Kalau pang handak kawin, handak balaki babini, handak bisi anak, kadada. Malaikat. Bahasa kampung tu lah. Ai isytiyaqun nafsi, titik liur jorojohan tu kadada. Nah, minta. Lain kita. Ha? Nah, itu. Munnya pina kurang ini lalu ujar mencari obat. Wala nafsun, dan kadada bisi nafsu. Syahwat kadada, nafsu kadada. Ha, malaikat. Fan nafsu sab'u maratiba. Nah, ini masuk. Maka bermula nafsu itu seikung aja, tapi bisa baalih tujuh warna. Nah, ini ngalih bisa baalih-alih nini. Nah, bisa baalih-alih. Padahal sabigi ja, tapi bisa baalih-alih. Ngarannya baalih karena sifatnya baalih jua. Bila sifatnya baalih, ngarannya baalih. Nah, itu. Jangan nafsu nang eh. Di kaya kita aja tak ada. Ada nang kaya itu. Pak dimasak. Sedang banyunya ada dua jari ja. Masak nasi ngarannya. Dah lah. Pak banyunya ampat jari, lima jari, bubur. Ham sudah baalihnya, sifatnya baalih. Ha? Dah lah. Entah. Pak kada jadi dimasak, pina hancu-hancu sedikit, inggan lanjur tarandam aja, bangkit pulang, tutuk-tutuk, galapung. Entah lah, digiling gono-gono, buati sedikit napa, niur, lawan gula habang sedikit, intalu karuang. Ham, nintu tah, bulat-bulat dijamur, sapuakan ka muha pupur, sapuakan ka awak kase. Ham, lain aja semuanya anta. Entah lah. Ada pina itu bangkak-bangkak, sapuakan liganya wajah. Nah, itu. Jadi nafsu kaya itu jua. Anang handak ku masukakan mintu. Jangan dipadahakan nafsu tu tujuh buting, jangan, sabuting aja. Cuma pabila kaya ini sifatnya, nini ngarannya, sebut ini sifat nini ngarannya, ngerti lah ikam tah. Nah, itu. Entah, habis nah. Nya paham banar kalau dimisalkan makanan tah. Nah, nang sabuting di antara tujuh ammaratun, nafsu ammarah ngarannya ini nah, kada dapat nang mun urang ammarah nini. Bah, ni berat nini, masuk neraka lamun bisi nafsu ammarah ni masuk neraka. Ammarah nini gawiannya nang jahat sanya. Wa mahalluha, bermula wadahnya, wadah nafsu ammarah, as-sadru, pas di dada kita. Di dada, bujur-bujur di dada andaknya. Nah, itu. Wa junuduha, bermula pembantunya, pembantunya nafsu ammarah nih. Al-bukhlu. Napa nang? Api. Nah, itu takikir, bakhil. Nini nang pambantu tah. Nah, itu. Jadi pabila pambantunya ada, tantu nang dibantu ada jua. Nah, yang itu tah. Ingat kah? Ha? Nang kisah lempeng apa aja nih? Lempeng sagu nang dibuat di kupiah jangan, ingat kah? Nah, ingat kah? Nah, itu. Ingat kah? Nang kisah saruan ada kah? Umanya-umanya aja. Pun umanya kedua nih. Bamasak dikit-dikit aja, mayu gasan dika aja lah. Inggih, jar nang bini. Pian tu ke mana? Aku saruan ka higa rumah. Ayam malam ini jar. Inya siangnya orang di higa rumah bali ayam kiap inya. Pas inya sup malam ini. Jadi bapasan nang bini, bamasak gasan ikam aja, inya kasih makanan. Mambawa nang sudah lombok karawit di higa, dan dikocekan. Saruan ka higa rumah. Tuntung babacaan apa, suruh urang wajik. Wajik banar aja, kada ada napa-napa masalah. Bulik ke rumah sakit parut teh, ngerongkep di belakang rumah nih, kencing habis. Kada ada, bini nih dasar urang nang taat lawan laki, inggan inya aja mayu makan sedikit, wani pang bamasak babanyak-banyak. Tangati laki. Kena tinjak sidin. Ada, ngerongkep pulang ka wadah iwak habis jua. Lalu masuk ya ka dalam kelambu. Umanya bangun. Mana umanya takipik kok. Tahu lagi ya. Napa aja umanya? Nasi habis kah? Inggih. Iwak habis kah? Inggih. Kanapa? Ujar pian jua amanah, ulun kada wani. Maka pian saruan kalau tadi. Saruan nah. Napa makannya? Wajik. Jar. Ujar nang bini, iwaknya napa? Wajik baiwak. Nah, itu nah. Itu dua kisah. Artinya nang manjadi lawan kita raramian, tatapi ada paedahnya. Napa paedahnya itu pang tadi tah? Sifat bakhil ini kada dapat disembunyiakan, sabab ini sabagai bukti nang nyata nafsu kita baluman mutmainnah, masih ammarah lagi itu kalau sudah bakhil itu tadi. Inggan bakhil aja hanyar sakit sudah. Ada kawalnya bakhil, wal hirsu, gitu urang pulang dikahandaki. Ha? Nah, itu hirsu loba ngarannya. Mana sudah gitu orang kada mau kaluar, gitu urang pulang dikahandaki. Nah, itu loba ngarannya. Wal hasadu, pas aja kawalnya nang ini nih. Lalu aja pahirian kada dapat melihat urang dapat napa kan nikmat, lalu aja hati barugut. Nah, ini nih. Ini pahirian. Amunnya takarubut pas ai nih, pada jago banar ammarah. Napa pembantunya banyak. Bakhilnya ada, lobanya ada, hasadnya ada. Nah, wal jahlu pas bungul. Ini pembantunya. Am, padahal tauhid nang kita baca, tapi dimasukakan sedikit tasawufnya. Nah, ini. Wal kibru, nah ini angkuh. Nah, wasyahwatu, nah itu. Nang tadi, ya kah? Nah itu syahwat. Wal ghadabu, nah ini nang panyarikan takarubut aja sudah nih. Ya tadi panyarikan, takipik bini. Kasihan inya. Itu. Nah, sudah sabuting, kita tahu sudah lah ammarah. Itu anunya lihatin itunya, junudnya aja. Lihati. Summa lawwamatun. Nah, ini tabagus mulai sudah. Lawwamah ini tabagus sudah. Kalau kita bisi nafsu lawwamah tabagus sudah. Ya kata bangun nang itu malaur lah. Lalu dia bilang hapus unda ja. Dasar unda salah, napa malam tadi tinggi malam dah guring ja. Napa unda jua salah ja, sudah mendangar aja urang bang jar unda mamadar pulang pada hangit lalu ja. Nah, jadi menyalahkan kali ujar orang sekarang tak sadar sudah sadar. Ini lawamah, bagus sudah tuh ada peningkatan cagar jadi mutmainnah, lawamah ngarannya. Lawamah al-qalbu. Ya kah? Mun ikam handak maayat tuh minta aja. Wa ma ubarri'u nafsi, innan nafsa la ammaratun. Nah, itu ammarah. Ya kah? La uqsimu biyaumil qiyamah, wa la uqsimu bin nafsil lawwamah. Itu handak baayatan. Ada lawwamah. Lawwamah itu nang tadi mencela, artinya merasa unda jua nang salah jar, salah unda jua. Amintuh kada nang salah pian guru ai. Sorong nang disalahakan, aku nang salah. Nah, itu lawwamah itu ngarannya. Ada kalau cagar nang handak babaik tah sudah tahu kesalahan. Lawwamah. Ini sudah satu kebaikan sudah. Wa mahalluha, wadahnya al-qalbu di dalam hati. Wa huwa tahta sadyil aisar, andaknya di bawah sadyil aisar. Maaflah. Anu, aku nih ada jua di sini susu tapi kada cara ikam. Kita aku nih kuning sedikit. Andang benar. Nampayakan, jangan lihat ini encelnya, awas. Bisa disate aja nih. Nah, nang. Nah, di sini nah, di bawah sadyil ini kan sadyil nah. Jadi, oh ya, gelenan. Itu artinya di bawah sadyil apa? Aisar, anu pentil susu nang sebelah kiri tah, di bawahnya situ dua jari ujar guruku. Guruku Kiai Palak. Nah, entah. Nah, nang basalahan ini Kiai Palak guruku. Sini dua jari di sini tuh di bawah, tapi sebelah kiri. Nah, itu di situ andaknya apa? Itu lawwamah itu tadi. Biqadri usbu'aini ham ya kala, sakadar dua. Ini entah. Anu, wa junuduha al-laumu. Nah, ada pembantunya si ini nih nang al-laumu, mencela ka diri ya kala tadi. Mencela ka sorong jua tah. Jadi adalah menyalahkan orang tah. Nah, kada ada lagi bagus kada sudah. Bukan kita kada lagi mengurus orang ya kala. Kakurangan sorong aja nang digaduhi itu sudah ngarannya bagus sudah. Nah, itu anu wal hawa, tapi masih ada jua pang hawa lagi. Ya kah? Wal makru, membunguli masih ada jua lagi. Wal ujubu. Nah, ini nih. Nah, ini wal ujubu nih bagarak sesengot. Nah, itu ketahuan itu cucu nih itu mendengar sesengot bagarak. Artinya ujub tuh nang ujar orang sekarang koyo. Boh, koyo banar aja. Nah, iya nih tuh lain koyo obat tuh lain. Koyo kalau nya pina no, pina ungah. Nah, iya nih tuh ujub ngarannya. Nah, sudah. Bada ambung orang tuh bebangat. Bas, itu aja kada makan ayam. Ih, sorang lawas sudah kada katuju lagi ayam. Nang ini nang untung. Ih. Nah, itu ujub nang. Wal ghibatu, nah, katuju banar ingga manyambati urang. Tuju banar. Nyonyo tahu lah jatuh ya. Nang lalakian itu jasnya minjam, jamnya minjam, kacamatanya minjam, sepatunya minjam jar. Ya kayak itu. Ya, babiniannya mintu jua nya salah salah. Teerat muha ujar nah itu. Ambat untung saruan tah. Nyambat urang itu iya sudah nangnya. Lawamah tu katuju mencela urang. War riya'u, nah ini pembantunya. Riya, nah ini. Lamun kadada urang nang pina diharap-harapnya manusia, kada mau begawi. Ingat kah ikam waktu tafsir Semarang nang alladzina hum yura'un, ada kalau ingat? Nah, ya kah? Urang nang riya itu hatinya bakawal makhluk. Ada urang nang ikhlas bakawal Tuhan. Jadi pabilanya Tuhan kawal hatinya, arti kawal tu nang dihubunginya tah. Mau aja ikhlas, amunnya makhluk, lalu aja nang dipandang makhluk. Nya kawa pang mesti riya. Entah tangguh dan sebagainya. Itu diandakkan di dalam parut nah. Waz-zulmu, nah, manzalim urang. Wal kadzibu, nah, ini bunguli urang. Dustai, kasih dustainya. Ih, Mbah Asar lah aja. Uma urang tahu lagi bahabis di Mbah Asar ka rumah inya. Ujar unda limbah asar kamarian jar. Sadang ini. Gitu. Wal kadzibu, dustai urang. Anak didustai kan sadang kala. Ngiau, ngiau, ngiau. Ha, maro jar. Sorong jadi maro. Nah, wal ghaflatu. Nah, ini nih ghaflah nih, nih. Baguplah. Katuju banar lupa. Summa limbah itu nang katiga mulhimatun. Nah, ini mulhimah lah. Artinya napa? Nafsu mulhimah. Ini nafsu nang sudah memimpin. Memimpin. Nafsu jua tapi memimpin. Jadi apabila sifatnya memimpin kita, ada kalu cinta. Baik sorang baca Quran jar. Kan bagus tah? Baik sorang mutalaah, entahlah. Nah, baik sorang guring aja. Lain-lain kan kita. Apabila nang cagar kebaikan kita nang ada aja pikiran kita tah, itu mulhimah nang eta. Itu mulhimah tah. Nafsunya mulhimah sudah. Menyuruh kebaikan aja nitu. Itu wa mahalluha ar-ruhu. Nah, itu dan wadahnya di ruh. Wa huwa tahta sadyil aiman. Itu di bawah sadyil aiman. Jadi kita apa? Pentil susu nang sebelah kanan minta. Tapi maksud ruh ni latifatur ruh. Kada ruh nang anu itu lain. Anu biqadri usbu'aini jua, dua jari jua di sini. Wa junuduha, bermula pembantunya as-sakhawatu macamnya. Jadi kalau orang sudah pemurah, anu wal qanaatu pulang artinya apa? Anu hidup sederhana. Nah, ini sudah nang eta. Mulhimah orang nito. Hidupnya sederhana minta. Sakhawah pemurah, qanaah, wal hilmu kada tapi penyarikan, bah kita gin leh. Mun ada bisi kawa tah pemurah dan pulang qanaah bisa mencukupakan. Mbah itu pulang kada penyarikan. Wa tawadu'u pulang lah kada maatasi, ya kalu lah. Artinya napa? Sama-sama minta tawadu Allah. Wa sabru atau batu katuju pulang batobat. Wa sabru sabar. Wa tahammulu kada membalas. Tahammul tah kada membalas. Kada membalas, kalau membalasnya pak kena pak jua pulang. Kada membalas kada. Minta. Iya kah? Mun balas lain tah. Ini kalau membalas-balas. Sayaqulus sufaha jar guru. Sayaqulus sufaha.